O jaga o. Ei, ang phai sok paijak. Dhalai district ni Lambabil amchai eba khe chini Dhalai district, Agartala, Agartala Tripura. Je station gana phai sok paijak, o jaga chwng jotono pal khe World Indigenous Day palainani bagwi phailaijak. Haiphano ang tini chini dress kanmaliya, aboni bagwi nakarjano ang puilano. Ang miyano simino phaijak obo program no coverage khainani bagwi nai, o Lambabil hatio. Okay. Ei, to. Norok nugwi mankha na, ani ukulogo se chini tak borok bai kanjak abo to. Da Poritos no oro sugar dikhe do. Da Poritos kayang se. Suros ni, wngko thangwi pata pata khai dai ri. Hwnkhe jotono no chini kungbara joto tongnai, chini barok chini borok rokno tei others alka borok rokno jotono no World Indigenous Day ni belai kheno wish you all the best. Jotono chini Tiprasa ayuk lok thung, ayuk kolok thung, teibo kolok kotor kusu kotor khe jotono pal khe sijak. Hambai, thank you. Da, kisa kok sana nai nangnai. Yang saja pun salai ta, hakhe. Dai pun. Yang side dogo sao, yang side dogo. Basa, basa. Basa, basa pun nang. Tamo. Daran kisa kok sana nai. Iko nai di. Yang kisa phari da. Aro kok kwbang kanai. Kanai kese kese kwbang kanai khe. Nai di. Ha. Sekun digi chaknai. Ready nang khana ingo. Tini jo panda luaji no tam bai main basically luaji jak. Ready. Dara nang yang nasik sari do. Ang nasik do. Tini jo panda tam bai luaji jak khas kotor khe. Tini o jaga o chwng sai mano, chwng tini oro sak sak gosi mani ya, tamo bagwi hwnkhe United Nation, hai khe Rashtra Songho bai khe declaration rijak je hayung ha kotorni je hani bwsarok.